Hello, Fáinne Éilís Ní Dhuibhne, agus tám chun leabhar taniuh faoi leabhar a d'ailsigh Cló Iar-Chonnacht le déanaí Fáinne Geal an lé. Right blianta ó hin, thosaigh mé ag scríobh Cuimhní cinn chur síos ar léitheanta m'óige nuair a bhí mé an fáiste. Mar chreid mé agus chreid an fós go raibh anna difríocht idir an scéal a bhí agomsa agus mar leanamh agus an scéal atá ag mo gar fáistí sa lá tá neamhbhean nó fiúháin a bhí ag mo fáistí hain fiche nó tríocha bliain ó hin. Ar dús scríb mé bhí mé á scríb in mBaile ach an sin bhfuil sé liom go mbeadh sé níos arúnaí chuir síos ar an scéal a bhí agam in Ghaeilge toisc go mbaineann sé le daoine páistí gáthangach imlá clia páistí le Gaeilge agus Béarla. Bhí teideal éagsúla agam ar an leabhar ar dús thug mé as I walked down Ranelagh Road agus an sin Gaeilgeoirí Ranelagh ach ag an nóméid dearnach de bhaist mé Fáinne Geal an lé ar cúiseanna ar níos mó ná cúiseamháin agus tásúla go mbeadh sé sin sulir de éine a léinn an leabhar agus tásúla go léinn daoine é gan áras. Dás mé suas i Ranelagh don chuid is mó de bhí mar in áiteanna eile inis a rís freisin agus chuir síos ar mo héal ón chéad lá i 1994 go dtí go raibh mé gabhlín déag díos i 1966 atá ann. Bliain cinúnach bheithé sin chuig go bliain tar éis airí amach na cásca agus bhí sé tógtach domsa go pásanta agus don tír gotín credum. Chum síos ar mo héal sa bhaile, ar scéal, ar léinn de saoire, sa ghailteacht agus é sin ar fad. Gnáthhéal a bhí ann ar bhealach go bháin ach ar bhealaigh eile bhí sé eisceachtaúil ach go háirithe sílim toisc go rabhamar ag caint go rabhamar gáthangach bhí Gaeilge agus Béarla a gcuin an tamar fad bhí mar scoil lán-Ghaeilge ag an am ní raibh sé sin ní raibh siad cotínta in éair mar atá slátá neamhbhean agus so bhí mar éagsúil os na córsan ar an máthair ar raibh Cónaíonn oring ar Ranelagh ag an am. Ní hégur chuir sé sin isteach ar éine chomhfad agus is cínan ní raibh aon triblóid ag buint leis ach de hasí gom chuir síos ar sin. Bhí rud eile a bhain leis a chur isteach ormsa ar cúiséigean. Bhí 6 nóir orm níos mó nuair a bhí mé dhéagar ach hena féin nuair a bhí mé 8-9 tócha toisc gur bhraith mé go raibh mo cháirde ar scoil ach go háirithe gur bhain siad le aicme eile seachas an taicme lena bhaine marna dorlam. Bhí siad meanachmach 6 bourgeois ar bhí dearthing agus bhí ceardaí a bheith máthair agus chuir sé sin isteach is trúil tá nóir inis gur mar sin a bhí ach is mar sin a bhí. So ach sílim gur sin rud cotín a bhaineann le páistí uaireanta in san nóir is samhlaigh atá. Gnáthhéal ach tá gach rud neamh gnáthach sílim nuair a bhíonn tú beag nuair a bhíonn tú iad leanamh. Tá gach rud lán de úntas agus dríocht gan trácht ar scóin agus ú fás fiú agus mar sin sílim go mbíonn na Cuimhní a bhíonn agat ón am sin anna láidir ar fad agus ceapam gur sin na blianta sin
idir 0 agus idir 9 agus, well, idir 9 beidir agus a 20 nó 25, gur sin na blianta is táchtaí ar fad de scríbhneoir nó de éine. So sin bhfuil gom sa leabhar agus tásúil gom muintir tanna bheas gur maith.